mbuyamono nyasaye abasesenie mbalenga bakualigania Mheshimiwa Simba arati atokwanere mbuyamono. Mheshimiwa Governor, karibu. God is good, and all the time. No, umuchando waba SDA wansire chumomorogo Omoika kubwata abantu. Kero babwatira no deva God is good okonyara kero munta Omoika mubwate tiganga ndo egonyo Omoika gokubwatete okwane mno Omoika okubwate. God is good. Bono gagumbia. And all the time. Happy Sabbath. Tinta get go contradict yo mo kwani uliokuwa nanga happy Sabbath, happy Sabbath. Pastor Biamono, Mheshimiwa Bagaka, thank you. Ambokia. Nana kuirande kanisa. Namdenga rasma ngende kanisa. Sabateli tena alenge kanisa. Na tenga tigangi chirero. Lakini naende na nyorwa. Kana ngomoke ngosoma nyamache. Ndengere ntokolete kambiga. Ose nero kambia se kolekana. Ninkolete kambiga iga. Na somete nyamache na bere tororo. Igo ni manyete Gionseri. Tembe omwenge kama aba SDA kando na aba Catholic kanga wana aba Catholic wete biriria to byo kaba igwete biya busaigo na omole uyara kino Omoika babwatete Pastor Njendomo 7 Day Adventist kanisa yane Maxwell